when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. I say uzobane vegi enomahlelo prophesy. Lena ivegi esingena kuyo ayisaya yonke iminyango ibivalekile ebomini bakho. Thank you so much for joining us. Abram Chiani, it's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengcambu zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Kubantu abaxakekileyo nakubantu ababophekileyo abadinga ukuqophozela empilweni yakho, then ichawe lamachawe liza nekombo ka back to the sender to these following areas. Rabo sitsho khona sithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo. On the 4th ndiseJohannesburg eBoysen Hotel exactly from 10 in the morning until later. On the 5th ndiseRustenburg, abantu baseRustenburg ndilapho. On the 5th of September ndizabe ndilapha Ben Marisi Hall from 10 in the morning until later. Abantu base-Eastern Cape ndilapha eStadarem ngomhla wesixhenxe the 7th of September ndizaba lapha eStadarem eMlungisi Community Hall ngo-8 ekuseni until 1 o'clock. Ndiphume ngo-2 ndilibe sebhisho apha eTown Hall. Abantu basebhisho ndiza apho from 2 until 5 o'clock and then ndihambe on the following day nge-8 kaSeptember ndizabe ndilapha endaweni yaseqonce eKinga El Shaddai Guest House in the morning from 8 until 1 o'clock. Xa ndiphuma apho ngo-2 ndisezwelitsha apha eTown Hall akanye apha indoor sports center ndizabe ndilapho exactly ngo-2 until ngo-5 o'clock. Nge-9 ndilapha eKomani. Bantu baseKomani nge-9 ndilapha eLady Fred eTown Hall nge-9 and then ngo-2 o'clock on the same day nge-9 ndilapha e-indoor sports center eKomani exactly ngo-2 uyotsho ngo-5 o'clock and then ngomhla we-10 ndisemthatha. Bantu basemthatha ndilapha eTown Hall exactly from 10 in the morning until ngo-1 o'clock. On the same day nge-10 ndisengcobo eTown Hall from ngo-2 o'clock until 5 o'clock. Xa ndiphuma apho ndiya e-Ayidutywa. Abantu base-Ayidutywa ndizabe ndilapha eTown Hall from exactly ngo-8 in the morning until 1 o'clock. Xa ndiphuma apho ngo-1 on the same day ngomhla we-11 ndizabe ndilapha eCofimvaba. Abantu baseCofimvaba zilungiseleleni ndizabe ndilapha eCofimvaba exactly ngo-2 o'clock until 5 o'clock. God bless you. Useza kanjalo register ukwazi uba uncedakale. i-1,000 imali oyiphathayo for ama-1-on-1 ndikuhlahlube ndixele indaba zakho ndikuphe nekhombo yakho. God bless you. Useza. Can I prophesy? Emveni uba ndikunike netyiwa
nosefemelini yakho uzawutshilwa, nosefemelini yakho uzawutshilwa, nosefemelini yakho. Ngoba abanye balapha awuyazi kanti uthakathoko wenu, thakathoko wenu abakufuni, banomona, abafuni uphumelele. I prophesy indlela ongena uyiyo ngalamnyango awuzuphuma usafana ngegama lika Yesu. Yithi tata ushiyana ndinikitshi mangenyawo wena mangenyawo. Hayi nothi nini hlalani phansi phamisa lo. Come here. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Abanye abanqondi. Abraham Shiyane, it's my name. Dilichawe lamachawe. Dilichawe lamachawe. Dibethi kati khala umnikazi wayo. Dibethi nja kukhala ugogo. Dibethi sikhova kukhala umesa. Khawuthi push, chawe push. Khawuthi push, chawe push. Wemntana Dada. uyafuna ndikumncede? Yebo dada. I'm hearing a name like Nosi, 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 Nosi. Yebo Nosi. dada. Ubani igama lakho? Nosi. Nosi. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Nosi. Yebo dada. Igama lakho wena? Yebo kodwa phela nginosiviwe. Okay, mamela. I'm hearing a surname like Nxusani, Nxusani. Kubani ifani yakho? Usani. Kunxusani ifani yakho. Oh, you people are not ready. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. For too long. Ndicela usapha kum ngaphambili. Move. Imanjalo uyumva. Ndicela usapha kum ngaphambili. Phinda ubuyumva. This is exactly what is happening in your life. Your life has been going in circle. No breakthrough. Ndibona intsokolo yodwa. Ndibona inhlupheko. When my eyes begin to open, I begin to see tears dropping in your eyes. Ngibona inyembezi zisehla kuwe. Bakuvala. And the problem enkulu, ndibona ugogo abayi-2. Ngibona bethatha i-underwear yakho. Ngibona bethatha ipaint yakho. Beyifaka emangcwabeni endaweni yakho uGatyane. Ungowaphi wena? Kugatyane tata. Ungowaphi uGatyane wena? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I prophesy? Bakufana. And abavalelanga nje i-underwear yakho. Bathathe i-CV yakho. Bayifake engcwabeni. CV yakho ndiyibona isengcwabeni. Wenzani kulo nyaka? Andenzi into tata. Uhlele endlini. Yebo tata. Last year ubusenzani? Bendihleli tata but khona ndabeni manje ndibamba kuyo. Ubuhleli nakulo nyaka kuphelele. Yebo tata. Bayithathile i-CV yakho bayidibanisa ne-underwear usetyenziswa endaweni yakho uGatyane. And bathi abazufumana nje wena wedwa. Ndibona bebeka umnqamlezo wesibini omncinci. Bafaka ifoto ndibona igama Liya Liya. Umntanami tata. Kubani lo? Umntanami. Kubani igama lomntanakho? Uliyabona. Kuliyabona umntanakho. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I prophesy? Somebody say prophesy. Hallelujah. Ndiyabulisa ndibulisa umama kuqala, ndibulise notata ngelihle igama lenkosi. Ndibulisa abefundisi abekhoyo nebandla lonke bethuna ndiyalibulisa ngegama lika Yesu. Ndingunompumelelo bethuna igama lam ndingumagcwanini isibongo. Hallelujah. Ndizongqina nje ngento encinci aphofu inkulu andizuthetha into ezininzi. Last week ibiyi Thanksgiving kutata. Ndayikhupha manje umnikelo wami phaya. Hallelujah. So ngomvulo ndibheke emsebenzini
ndifumane imessage ke ngoku kwimanager yam. Ithi mani impumi mani ndicela xa uphuma apha emsebenzini ke sidibane apha emall. Hallelujah. Athi khona ipresent endikuphathele yona. Hallelujah. Yebethuna ndithengelwe ifone intsha brand new. Zobonga nje lo mandla kaThixo. Hallelujah. Iyasebenza into kaShishi bethuna ningayideleli. Iyasebenza. Amen. Hallelujah. Igama lami ke ngixolile Fani yakwambasa hlala eGugulethu nguZizi iStuku. Bethuna noThixo uncumisile nami oncumisile kulileni kwami. After a long time ndingaphangeli ngazange nambona nomlungu andimazi bayintoni. Beniphila ngokuba ndicule ndibizo kwezo ndawo nikwezo 200 or 100 rand. Then that's how I used to make a living. But namhlanje ndiqashiwe for the first time. Ndiyabulisa kutata, ndibulise kumama, ndibulise kwibandla lonke. Ndingubukiwe Mayekiso Dyantyisa uMagaba. Ndingwase Lady Frey emachubeni ePlatgop. Benditshatile for 24 years ndihlala eNkanini utata ndingamazi. Inaba ndine 5 months 6 months utata ndimazi. Bendiyivele ndanengxaki yembethu. Ndalahlekelwa iID nelicense kwithuba ndandifola. Ndathi ndisalele ekseni ndandipheke umphokoqo kuba umphokoqo ndiyawuthanda. Esityeni sam nje manje ndisikha nje ndava ukutya akulantuki andijonganga ndijonga ifowuni. Ndafumanisa uba nje manje ndifake emlonyeni. Icephe hayi manje lingenanto xa ndiqwalasela isitya sesigcwele imbethu. Ndalantuka ndachitha. Ndafonela itshomi yam yakutsolo. Ndifuna umuntu wasemampondweni ozawukwazi undinceda ostrongo. Wathi hayi akho umuntu amaziyo yena umuntu amaziyo ngutata uShiyane ungasebhonjo. Ndaya khona ndafika utata engekho ndafika kukho utamkhulu. Utamkhulu wandinceda wandinikeza ikhombo. Ndathi ndisasebenzisa ikhombo ndiqhubekeka njalo. Ndafonela epolice station kwathiwa mandize umntana usepolice station. Ndinomntana odrivayo ngaphandle kwelicense uthutha istaff una 20 years. Ndathi okay ndaphinda ndagqumathela ndalala. Bafona abamelwane bam mama phakama umntana wakho ubanjiwe uthathwa ngamapolisa. Ndithi ke mna ke myekeni ubezidrivela ngokaphandle kwelicense kuthiwa no lumncinci una 17 ufunyenwe negun ugunpointe umuntu emotweni yakhe. Kwakungona ndiphumayo ndabaleka ndaleka epolice station. Ndothuka loo nto xa ndikhuza ndithi lo mntana njani uthatha phi igani uba u-underage kufanele busesikolweni mna ndimthumelele imali uba makapheke esikolweni. Kanti uthathe laa mali wohayarisha ngayo enkanini wowugunpointa intombazana esemotweni yayo. Kanti ezaa fowuni zalaa ntombazana zineetrekha. Iitrekha zayikhomba endlini enkanini ziyazowulandwa iifowuni endlini kwafikwa esayandaza phaa. Xa ndifika elankeni epolice station ndisiza nesertificate sakhe kwathiwa mama uzawuvela ecourt ngomso. Zange ndilale loo mini leyo oko ndandilile ubusuku bonke. Kwakho into ethi mandingene kuFacebook. Xa ndijonga kuFacebook ndiyabona utata kubhaliwe Abraham Shiyane. Ithe hamba ngalamandlu nawo. Ndatsho ndalantuka ndaphakama ndamisa amanzi ndahlamba. Ndalala emveni koko behla ubuthongo ndasixelela uba ndiye ecourt ngalamandla ndinawo. Utata undincedile ndaphakama ndayi. Ndafika nyhani ndadibana ne-social worker. Yayiyo ethethayo ithi nyhani lo mntana use-underage xa ena 17 years akanawukwazi ubheka elankeni mama. Wathi uzandithethelela nyhani wathethelela ikheyisi yomntana nyhani ke yaphela. Iphele ke kodwa sendise-Tygerberg ngenxa yompilo ndaye ndaphelela ndangeniswa e-KDH. E-KDH ndatransferelwa e-Tygerberg ndingakwazi uhamba ndingakwazi uzenzela nto. Amelungu omzimba afile ndisanda zakwazi uhamba ngoku kule weekend ipheleyo lingapha kwalipheleyo bendizile ndazothenga ii-products kuba amalungu ami ewiki. Ndincedakele kakhulu ndiyabulela nangemithandazo yenu. Come on izandla bayingcwele izandla. Lo mntana ke ngoku alakhe yena lo bedriver ngaphandle kwelicense ndithathiwe ke ngoku e-Tygerberg noko ndiphumile. Lo mntana ke ngoku gagamvulo lo bendibuyela ngayo e-Tygerberg basheke besilwa bodwa endlini. Ndifowunelwa ngumntana i-girlfriend yalo mntanam ithi mama iza abantwana banqandeki balwa bodwa. Lo mncinci ebenecase nguye obethu brother wakhe. Xa badathi bizana abahlali uthi abanqandeki mama abahlali bahambile nabo ngoku. Ndithi biza amapolisa because kalo mna ngoku sendiphindele esibhedlele. Ndabe ndikhala ke ngoku ndiqonda ndifuna uhamba kwalapha esibhedlele kwathiwa awukwazi uhamba. Kaloku ngoku sowuphinde wa-admit wafuneka uhlele ugqibe ilantuka yakho.
nyani kabamelwane baya abantu kabeza neekhodilulo babanceda ba-right but umbethe apha entloko ngaphezulu. Iwari yam yeyoba ambethe emveni kwendlebe kanti usindile. Ndamsa kutata, utata uzamile uthetha nabo shem, ndiyabulela kutata kakhulu ngoba utsho wayiyeka nalaa driving ebeyenza ngoku. Into ayenzayo ngoku ungene kwi-security ngoku ukwabhoxa. Ndiyabulela kakhulu. Molweni enkonzweni, ndibulisa utata nomama, ndibulise wonke umuntu olapha emnqubeni enkonzweni. Ikhaya likula mhlaba uqumbu ndingumabhukhwana isiduko, ndinguNtombothane lokuzalwa, ndinguzukhanyela semzini, ndindele emaqinebeni ngokuhlala lapha emfuleni eBhadini. Ndizobulela amandla kabawushiyane. Abantu abahamba apha kule nkonzo noma baseteksini kufuneka ubamamele. Mna ndadibana nabantu eteksini ndithengisa bhalwe Clorect. Ndamamela kwabe kuthiwa utata indlela anceda ngayo ummamele phaa kuzibonele phaa ngo-7 ekuseni. Nyhani uzibonele bengamoyanga bendihoye umhlobo wenene. Yamamela utata ndakwazi ukuza apha elantukeni enkonzweni. Bekungokho nto intle ebomini. Ndifuna umbulela uThixo wale ndawo. Bendingumuntu okhonzayo eSt John's, ndifumana uncedo kodwa icawe ezinje ezingathi zosindiswa bendingazithandi ngoba ndibhiliva emasikweni. Kodwa ngokuza kwam apha ndibonile utshintsho emnqubeni wam. Mna ndithathe ngo-2012 umyeni imali bengayakwazi uba andinike. Kodwa usisi lo walapho umane esithengisela iproduct athi thatha ulolu umfake umfake embambeleni uthethe naye uyasebenza. Ndicela uThixo wale ndawo utata aphinde andincede. Iblessing bendiyithengile apha ilahlekile ngolosihlanu. Ndithe senzobetha umntana omncinci ndaphinde ndathi mandithandaze. Andiyazi noma ithathwe izinto ezimdaka noma ithathwe yintoni. Ikhaya lam bekunzima kakhulu kulo. Ndaya kutata eofisini. Ndifuna ukuthi umuntu nxa yepha eofisini okanye ezapha ecaweni angathi awuncedakale apha anike idolukya kwalo. Ndile wathi utata hayi ndizawunceda. Wathi utata uyintoni ingxaki yakho? Ndaxela uba ikhaya lam alibheki indawo asivani sinobrada bam nama ndikwazi uzokhela umzi. Wathi utata hayi ndizawuthandazisa. Ndava uba ndiyatyhafa ngoku umuntu ophuma apha eofisini uphuma encoma uba hayi undincedile utata. Ndathi noma zinto ezinilandelayo naye zizenza uba utata angandicaciseli kakuhle. Wathi mandishiye igama lomyeni ndalishiye wamane ethandaza. But ndiyabulela kakhulu ngoba likhona utshintsho nasebantwaneni bam. Ikhaya lam limile ngoku. Senze uba ayikasanyentwa indlu kodwa izitena zikwazi ukuthengwa. Kushota isamenti ikhona so kushota imali ke ngoku uba makulantuke makusanyentwe. Ndiyabulela uThixo le ndawo. Ndiyayicela uba ivele iblessing yam ithathwe yintoni endlini. Enkosi. Qale ngobulisa utata, ndibulisa umama. Lo meya phambi kwenu ubulise neSunday school. Lo meya phambi kwenu nguchuma, ifani ngigagela. Isiduko singunyawuza. Ndize apha ke ndizongqina ndizothi ba into zikatata ziyasebenza. Zisebenza nje ndingomnye wabantu abafumene i-call. Ngomso ndiya ki-interview ndifumene i-call kwa Woolworths. So ngomso ngo-10:30 kafuneka ndiya ki-interview ke ngoku. Amen. Ngicela ukuthanda ukubingelela obaba nomama. Ngimusha kule ndawo. I'm from KZN. Ngifike la kule ndawo nje eCape Town. Ngifike ngo-October 12. Inhloso yami ukuzalana ngoba ngizobheka amatoho. Ngikazi noma ngizozwakala nikahle kodwa ke cathi yebo okay. Oyezwakala la isigangini. Oh, khona ngiphakamise. Okay, ukufika kwami kule ndawo ngifike ngizofuna umsebenzi. Kuthe ngiqala ukuhlala ngise-Town 2 ngatholana nabamelwane engifike ngajwayelana nabo bengingazi umuntu kule ndawo. So kwathi kunecawe abake bayihambe Wednesday and Friday ngo-1 kubaba uChawe kodwa insebenzo yababushiyane angingamazi kwayena. Ngokuhamba ngesimo sokuthi ngixakekile ngingenalutho ngikhala ngiya nakhona lapho selesingitshuthi ngokukholwa ke ezinye izinto ke ezingale ngisetshenzwa khona ke ubaba uShawe. Kwathi ngelinye ilanga wasitshela ukuthi ngomhla 16 ukuqala kwami ukuza la ngize kumhla 16 ngizokuthiwa kunecawe elikhona kodwa ngangathi kunawo kuzofika
osibubani kushiwo nje ovovo kuchazwe kanjalo shuthi nathi sithi siyeza ke sobona mase sifika la hayibo kwayinkonzo nje kwamnandi hayi ngagcina sesijoyina ke siza ke selesisethe akukho bandla engangakuthenga kodwa ngezinto nje ebekade nje sisetshenzwa ngazo ngakholwa ngingenamali ngingenalutho lengilalela ubaba ethi uNkulunkulu uzomhleki uzosihleki khona uzobahlekisa ngoDisemba nami ngingomunye engithe ngesonto edlule ngixakekile ngisakhala kunjalo nginokuthemba kodwa uthi umsebenzi ngizogcina ngutholile ngwathi ngawulo sithathu kwakhona umelano wami ofika kumina wazothi asivuke kusasa masivuka ngakusasa masifika lapha ngafisa ngaqashwa ngambonga uNkulunkulu ngasayiniswa ngisho icontract kwanamhlanje ngathi ngongena inight angisayisho kwakusasa ngiyabonga. God bless you, Chawula Machawu. But I'm telling you, testimony says kalile zenzeka abantu bebephekile akhulekile abantu bebengabangeli athola imisebenzi abantu behambiswa nezilwane bashiya izilwane zabo unamabhadi unamashwa lento zakho ezibotshiwe empilweni yakho ucela ukuthatha uzokuhlamba ucela ukukhulula into zakho uhanjiswa nesilwane waba nesimnyama unomgqwaliso ucela ukunceda wena this time around because ichawe lamachawe liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla inkonzo yebhafu nalapho sikhapha khona into zakho ezibotshiwe nalapho sikhula khona imisebenzi nalapho sibuyisa khona inhlahla yakho register ngoba liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla inkonzo yebhafu ichawe lamachawe ufikile register now. God bless you. Senza njalo yokuhlala. God bless you. Kubantu abaxakekileyo nakubantu ababophekileyo abadinga ukuqophozela empilweni yakho then ichawe lamachawe liza nekombo back to the sender to these following areas. Lapho sitsho khona sithi into yomntu mabuyele emntwini wayo. On the 4th ndiseJohannesburg eBoysen Hotel exactly from 10 in the morning until late. On the 5th ndiseRustenburg abantu baseRustenburg ndilapho on the 5th of September ndizabe ndilapha Ben Marisi Hall from 10 in the morning until later. Abantu base-Eastern Cape ndilapha eStadarem ngomhla wesixhenxe the 7th of September ndizaba lapha eStadarem eMlungisi Community Hall ngo-8 ekuseni until 1 o'clock ndiphume ngo-2 ndilibe sebhisho apha eTown Hall abantu basebhisho ndiza apho from 2 until 5 o'clock and then ndihambe on the following day nge-8 kaSeptember ndizabe ndilapha endaweni yaseqonce eKinga El Shaddai Guest House in the morning from 8 until 1 o'clock xa ndiphuma apho ngo-2 ndisezwelitsha apha eTown Hall akanye apha indoor sports center ndizabe ndilapho exactly ngo-2 until ngo-5 o'clock nge-9 ndilapha eKomani bantu baseKomani nge-9 ndilapha eLady Fred eTown Hall nge-9 and then ngo-2 o'clock on the same day nge-9 ndilapha e-indoor sports center eKomani exactly ngo-2 yotsho ngo-5 o'clock and then ngomhla we-10 ndisemthatha bantu basemthatha ndilapha eTown Hall exactly from 10 in the morning until ngo-1 o'clock on the same day nge-10 ndisengcobo eTown Hall from ngo-2 o'clock until 5 o'clock xa ndiphuma apho ndiya e-Ayidutywa abantu base-Ayidutywa ndizabe ndilapha eTown Hall from exactly ngo-8 in the morning until 1 o'clock xa ndiphuma apho ngo-1 on the same day ngomhla we-11 ndizabe ndilapha eCofimvaba abantu baseCofimvaba zilungiseleleni ndizabe ndilapha eCofimvaba exactly ngo-2 o'clock until 5 o'clock. God bless you useza kanjalo register ukwazi uba uncedakale i-1,000 rands imali oyiphathayo for ama-1-on-1 ndikuhlahlube ndixelele indaba zakho ndikuphe nekhombo yakho. God bless you useza. Hlala usibukela njalo mphulaphuli sikhona apha kuDumisa TV ichawe lamachawe mntasekhaya apha kuDumisa TV every Thursday kusukela phana ngo-2 o'clock until 3 in the afternoon kanti ke catch the repeater every Saturday kusukela pha ngo-9 p.m. until 10 p.m. with me ichawe lamachawe nalapho sitsho khona silikhululeka nechawe lamachawe. Don't miss our program. You can watch it with your family, with your friends. Ichawe lamachawe on Dumisa TV. God bless you. Amen.
Nkosi kakhulu mphulaphuli, ndifuna ulungise iglasi yakho yamanzi. I don't know bangapha abantu esiye sathi mabalungise amanzi wabo before sibe le nkqubo siyayisonga iyaphela. Ube neglasi yakho yamanzi ngoba ndifuna ukuwabusisa la manzi uzokwazi into yokubana uwasele. Amanye ingaba yi-1 litre okanye ibe yi-2 litre yamanzi ozawuhlamba ngawo, amanye uchele ngawo apha ekhaya. Baninji abantu abasebenzise amanzi nomprofeti ewabusisa, kwenzeka imihlola, kwenzeka imimangaliso. Nawe prepare your glass of water kwenzela uba nikwazi ukuwabusisa, uwasele, amanye ukwazi into yokubana uhlambe ngawo, amanye uchele ngawo, in Jesus' name. Father, in the name which is above every name, the name of Jesus Christ, ngiyawabusisa la